Wel, bore da, a chroeso i'r oedfa bore yma. Fych chi gweld gwydion sydd yn arwennu. Ni wedi byno bob bendydd i ti gwydion wrth gymryd yr oedfa. A chi'n gweld mae bwrdd y Cymyn wedi osod. Mae wahoddiad i bob un o'n chi. Bob un sydd sylweddoli nad yw'n gorau ni ddim yn ddigon da. Ond bod na un sydd wedi byw y bywyd perffaith, bywyd sydd yn bodloni Duw y Tad, a bod ni'n gallu dod at y Tad trwyddo fe. Felly, os chi wedi trysto Nes i Grist, aroswch i gymryd y bara ar gwyn. I ni wedyn a cyfle i gael paned ar ddiwedd yr oedfa ac ysgol Sul, ac yn yr oedfa heno, byddai'n arwen heno ac ar ôl yr oedfa, mae yna gyfarfod steddfod yr gwaith efengylu ar y maes, os chi'n gallu helpu yn ystod yr wythnos yna yn mis Awst, aroswch ar y diwedd heno. Casgad y mis, gyfer gwaith Heledd Job, gwaith hi gyda'r myfyrwyr, ac yna mae'r wythnos y llai prysur yn y garfer, ond bydd cwrgweddi fan hyn nos Fawrth, ac yna Sul nesaf bydd Rodri yn arwen yn y bore, a Daniel Williams yn yr hwyr. A tro ni yw fel eglwys wythnos nesaf i helpu yn y Tabernacl hefyd, felly os chi'n gallu helpu, chi weld Lynn neu Liz. Gadewch i ni weddio. Ni diolch i ti o arglwydd am yr oedfa yma nawr. Ni diolch i ti am weld yn gilydd. Diolch i ti bod ni ddim yn ben yn hun. Ond diolch i ti bod ni'n gallu dod nawr i agor yn Beible a darllen dy eiriau di. Ni yn gweddio byddwn ni wir yn clywed dy lais di yn siarad yn ni bob un ohono ni. Ac ni ddim jyst yn siarad y meddyliau ni, ond bod ti'n siarad yn calonau ni, yn neidiau ni, a bod yn ewyllus ni yn cael ei newid, bod ni yn sylweddoli o'r newydd, pwy yw Iesu Grist, a beth mae wedi'i wneud droso ni, a bod yr holl fendithion yma a gallwn ni restru fel Cristnogion yn wir dim ond oherwydd beth mae wedi'i wneud droso ni. Ni yn diolch i ti bore yma bod Iesu Grist wedi mynd i'r groes, bod ei fywyd e'n ddigon, a bod ei wedi talu y ddyled i chi ni byth dalu nôl. A diolch bore yma bod ei wedi cyfodi o'r bedd, a bod hynna yn rhoi gobeith a sicrwydd i ni o fywyd rhagwyddol. A diolch dy fod ti'n cynnig y bywyd rhagwyddol yma i ni yn hollol yn rad ac am ddim, heb ofyn i ni i wella yn hunain yn gyntaf. Ond ni'n diolch i ti am yr efengyl, ac ni'n gweddio o arglwydd heddi byddwn ni'n deall yr efengyl yn well, ac yn rhyfeddu yn fwy, ac yn dygaru di'n fwy, ac am fyw i dy wasanaethu di. Ni'n gweddio nawr, byddwn ni'n profi nerth yr Ysbryd Glân yn yr oedfa yma. Bydde gwydion yn ymwybodol o help o ddiwrtho ti. Ac byddwn ni, wrthyn ni ddod i'r Fwrdd y Cymyn, byddwn ni yn gallu gwneud hynny'n iawn, gwneud hynny yn ddifrifol a sylweddoli. Mae gwahoddiad sydd yma i ddod ata ti. Ni yn gofyn nawr felly ar i ti yn ystod y dydd yma, godi enw Iesu Grist yn uchel, yn yr eglwys yma ac mewn eglwysi eraill, a trwy ein gwlad ni, trwy y byd, y bydde yna gannoedd a miloedd yn dod i gredu yn Iesu Grist, hyd yn oed heddi, a bydde'r clod i gyd i dy enw di. Amen. Wel, dwi ddim yn bwrw glaw ar hyn o bryd, ond mae wedi bod, a mae'n gyfnod Wimbledon. Ac yn aml adeg Wimbledon, mae'n bwrw. Pwy sydd yn gwybod beth yw Wimbledon? Rhywun sydd yn iau. Beth yw Wimbledon? Tennis, da iawn ti, ie. Cystadleuaeth tennis. A wythnos yma, oedd na ffys mawr wythnos yma, achos oedd un o chwaraewyr tennis ar Alban, Andy Murray, yn gorffen ei ddyddiau chwarae fe. A mae ei wedi gwneud yn well na unrhyw berson o Brydain dros 70 blynedd. Ac oedd na deyrnged iddo fe, pobl yn canmol clips ohono fe, a pawb yn centre court yn sôn amdano fe,
a mae'n cael standing ovation. A mae pobl yn clapio, a dyn nhw'n stopio. A chi'n gweld Edwin bach yn teimlo'n awkward yn o fe gyd. Fi'n teimlo Edwin bach yn embaras bod fi'n sôn am hynny, ond i ni efo rhywun llawer mwy. A bwriad bore yma yw standing ovation i Iesu Grist. Nid rhywun sydd wedi gwneud rhywbeth bach, ond rhywun sydd wedi gwneud rhywbeth mawr. A dyna'r thema yw Iesu Grist. Ac y byddwn ni yn cael ein hanodd peidio stopio clapio. Byddwn ni eisiau aros ar ein trad i ganmol yr arglwydd Iesu Grist. A wnawn ni wneud hynny i ddechrau trwy ganu 108 yn y llyfr Emynau. A fan hyn mae'r Emynydd yn dweud, Iesu, difyrwch hynny yw, difyrwch be fi'n mwynhau, be fi'n dyheu, be fi eisiau. Difyrwch fe wnaid drud yw edrych ar dywedd, ac mae llythrenau dy enw pyr yn fywyd ac yn hedd, a than dy adain, fel mae iar yn gwarchod i chywion, a than dy adain dawel byr. Dyna lle rwy'n dymuno byw. Heb ymbleseri fyth mewn dim, ond cariad at fy nyw. Melysach nag yw'r diliau mel. Wel, rhaid fi tseco, beth yw diliau mel? Chi'n gwybod beth yw diliau mel? Hynny cwm. Hynny yw y mel gorau gallwch chi gael. Melysach na'r mel mwyaf melys, y mel mwyaf ffres, yw munud wrth fwynhau. Ac nid oes gennyf bleser sydd ond hynny yn parhau, wel gadewch i ni sefyll i ganmol yr arglwydd Iesu Grist. Wel, fel chi'n gweld, mae cymyn yr arglwydd gyda ni bore yma. A chi blant, fi'n siŵr bod chi'n gwybod be ni'n cofio am y cymyn, ond mae Catrin yn mynd i sôn wrthoch chi nawr am lle oedd e yn dechrau yr Pasg cyntaf yn mynd nôl i'r Hen Testament. So, ddaw Catrin ymlaen nawr. Diolch, Catrin.
hefyd Gwrdewi. Y Dewi Jones, ie. A hefyd ni'n dathlu ti fel Cymru, ie. Ni'n meddwl am Cymru, so mae'n neud i ni feddwl am lot o bethau gwahanol, okay? A hefyd yn edrych yn neis, mae'n gallu esgopi ni ar Gwanwyn. Ia, so mae hwn yn symbol sydd yn pwyntio ni at lot o bethau gwahanol. Okay, symbol yna. Nadolig. Fe hwn yw Nadolig? Ie. Na. Hwn yw Nadolig, na. Ond, cyn o beth yw e? Coed ar Nadolig. Mae'n neud i feddwl am Nadolig, achos mae'n symbol. Mae'n rhywbeth sydd yn pwyntio ni ac yn neud i feddwl am Nadolig. Okay. Beth yw hwn? Beth yw hwn? Cariad yw hwn, ie? Hwn yw cariad? Ne, clustog yw e, mewn siac calon, ond mae e'n ein i feddwl am cariad, ie? Am cariad achos y siac. Dim hwn yw cariad, ond mae e'n ein i feddwl am sgota ni, oce? Mae anifeiliaid weithiau yn gallu bod yn symbol. Beth yw'r anifel yma? Pilipala. Na, mae Pilipala. Beth mae Pilipala yn dechrau fel? Lindys. Lindys. Ie? A wedyn, a mae Lindys yn newid mewn i Pilipala. So weithiau mae pobl yn defnyddio Pilipala fel symbol ar gyfer y beth sy'n newid. Ie? Newid o'n un. Okay? Ie. Beth am hwn? Nene, ie, Dafod, ie. Beth mae Dafod yn gallu helpu ni cofio am? Oen, dechrau fel oen weithiau. Ni'n gweld oen bach yn y ceiau, a ni'n meddwl am y... Ie? Ie, mae'n gofyn ni o'r Gwanwyn a bywyd newydd. Ie. Nawr. Dwi'n dod fan hyn yn neud y stori plant i fi. Yn y Beibl, pwy sy'n hoffi defnyddio symbolau yw Duw. Okay? Mae e'n defnyddio lot o symbolau yn y Beibl. Fel, beth sy'n gyda ni rhywbeth. Mae'n hoffi defnyddio bugail. Bugail yn rhywun sy'n gwarchod. Ie. Mae hefyd yn defnyddio enfys yn y stori Noah, yn dangos ni am addewidion Duw. Lot o symbolau yn y Beibl. A ni'n mynd i troi at un stori yn y Beibl heddiw yma sydd yn lle mae Duw yn defnyddio symbolau. Okay? So gael ei ffeindio fe. So, dyn ni wedi gwneud e tipyn bach... dyn ni. Nawr, pwy yw... Pwy yw hwn? Dwi'n mynd i bod am Moses. Rwy'n mynd i ddysgu am Moses. Ie. So, mae Moses, nath e cael ei eni yn yr Aifft, a oedd Pharaoh yn yr Aifft, oedd e ddim yn offer Israeliad, oedd Israeliad yn byw yn yr Aifft. Ond dyma Moses yn redeg i ffwrdd, ond wedyn dwi'n meddwl Duw yn siarad gyda Moses drwy y tan, a dyma fo'n dweud wrth Moses cer nôl, a dwi eisiau ti ddweud i Pharaoh i gadael y pobl mynd, ac oedd Pharaoh ddim yn trin pobl ddim yn dda o gwbl. A chi'n cofio, dyma fe'n dweud wrth Pharaoh i ddweud wrth Pharaoh gadael y mynd, dweud wrth Pharaoh dweud? Na, ac oedd Duw yn ymwneud.
achub yr Israeli. Okay? Rwy'n eisiau achub yr Israeli, rydyn nhw'n dweud ydyn nhw. Cymerwch oen, fel na sy'n dweud, cymerwch oen, ei lafen. Yeah? A wedyn, rhoi gwaed yr oen ar y drws fel hyn. Okay? Chi'n gweld? Dwi'n gwaed yr oen ar y drws. A wedyn pan bydd angen fi wedi dod heibio, bydd gweld y gwaed ar y drws, ac yn gwybod bod yna oen wedi marw yn lle y plentyn yna. Bydd ddim angen y plentyn yna farw yna. Bydd oen wedi marw yn lle y plentyn yna. Felly oedd yn pasio heibio. Okay? So dyna'r ffordd oedd Duw wedi trefnu i'r Israeliad ddod allan o'r Raif. Ond mae'r oen yma yn gallu bod yn symbol i ni i Mae'r oen yn gallu bod yn symbol i ni o rhywbeth arall yn Beibl. So dyna sydd oedd Duw wedi defnyddio'r Israeliad i ddod allan o'r Raif. So beth dwi'n meddwl mae'r oen yn gallu bod yn symbol o? Be mae'n gallu pwyntio ni at? Be mae'n gallu esgoffa ni at? Pam bod nhw'n meddwl wneud i fewn yn symbol? Ie, chi'n gwybod be? Mae'n deud yn Beibl bod Iesu fel oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Mae Iesu, fel yr oen yma, yn marw ar y groes. Mae'n rhoi llun o'r groes, mae hwnna'n symbol hefyd yn gallu cofio Iesu Grist. Mae wedi marw ar y groes, fel yr oen yna, a mae o'n gyrchu, mae gwaed yn gyrchu fi'r pechod ni, a mae o'n marw yn ei lle ni, fel bod y cosp sydd bod i ddod i ni, ac yn dod i ddrwg, yn pasio heibio, ac yn bod Iesu wedi. Okay? Nawr, mae y symbolau yma yn wych i helpu ni cofio am Beibl. Mae Duw yn rhoi gymaint o symbolau i ni achos mae o eisiau chi cofio. So pan ni'n gweld defod i hwnnw yn lle, ni'n gallu meddwl am Iesu. Pan ni'n gweld bigel yn y cael, ni'n gallu meddwl am Iesu. Lot o symbolau. Mae eisiau chi cadw chi gydallan o gwmpas chi yn y byd, lle chi'n gweld a ble mae'n gallu, ble mae Duw yn defnyddio i atgoffa chi'r storis yn y Beibl. Achos mae eisiau chi gofio bod Duw wedi gwneud hyn achos bod e'n caru chi. Achos bod e eisiau bod y ffrindiau gyda chi eto ac yn eich caru chi. A ni hefyd, nes ymlaen, mae'n symbolau eraill. Ni'n gallu cofio am ffordd gwahanol mae Iesu. Y ffordd oedd Iesu wedi marw'r groes. Ni'n gallu cofio fod yn ffordd gwahanol gan ddefnyddio wych a beth oedd y gwrando chi wych. Wythnos yma nawr, triwch feddwl pa beth ydych chi'n gweld o gwmpas y lle sy'n atgoffa chi o Beibl. So Duw yn defnyddio gymaint o bethau fel symbolau i atgoffa ni. Diolch yn fawr, Catrin. I godwn ni eto nawr a canu yr emyn nesaf. Falle bod hi'n newydd. Eto sôn am Grist, sôn am Dduw ac am Grist. Pwy all ddal y moroedd yn ei law? Pwy all gyfri pob un gronyn baw? Daw brenhinoedd crynant ger ei fron. Creadigaeth Duw yn dathlu'n llon ac yn yr gitgan hwn yw ein Duw ar ei orsedd fri. Deuwch ac addolwn. Hwn yw'r ior, brenin, y Duw brenin yr holl fyd. Deuwch ac addolwn. Mae yna 2 pennill a mae yna 3 citgan. Rhain o'r chi sy'n gyfarwydd ar gan. Byddwn ni ddim yn gwneud y repeat reit ar y diwedd, ond yn canu y 2 pennill. Wneith Steve chwarae fe drwyddo gyntaf, wedyn fe godwn ni i ganu.
Pwy a deimlodd boenau'r hoelion dir? Baich ein pechod ar yr Iesu pyr, y tragwyddol ddew, aeth i lawr i'r bedd, Iesu'n brenin, atgyfodwyd ef. Mae gynnach chi gorfod canu, hwn yw ein Duw. Deiwch ac addolwn. Wel, mae Huw yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni. Nid y Pasg cyntaf, ond Pasg newydd. Felly mae Huw yn mynd i ddarllen ac ar ôl darllen bydd Huw yn gweddio. Darlleniad o Lys 22. Adnodau 7 i 23. Daeth dydd gwyl y bara croew, pryd yr oedd yn rhaid lladd oen y Pasg. Anfonodd ef, sef Iesu, anfonodd ef Pedr ac Ioan gan ddweud, ewch a pharatowch i ni gael bwyta gwledd y Pasg. Meddent hwy wrtho, ble rwyt ti am i ni ei pharatoi? Atebodd hwy, wedi chi fynd i mewn i'r ddinas, fe ddaw dyn i'ch cyfarfod, yn cario stenaid o ddŵr. Dilynwch ef i'r tŷ yr a i mewn iddo, a dywedwch wrth ŵr y tŷ, y mae'r athro yn gofyn i ti, ble mae fy stafell, lle rwy fi fwyta gwledd y Pasg gyda'n disgyblion. Ac fe ddengys ef i chwi o'r uwch ystafell fawr wedi ei threfnu. Yno paratowch. Aethant ymaith a chael fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt, a pharatoesant wledd y Pasg. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd, a'r apostolion gydag ef. Meddai wrthynt, mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta gwledd y Pasg hwn gyda chwi, cyn i mi ddioddef. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na fwytaf hi, byth, hyd nes y cyflawnir hi yn heyrnas ddew. Derbyniodd gwpan, ac wedi diolch, meddai, cymerwch hwn a rhannwch ef ymhlith eich gilydd. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, nad y faf o hyn allan o ffrwyth y wynwydden, hyd nes y daw teyrnas ddew. Cymerodd fara, ac wedi diolch, fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt eich mwyn chwi. Ond dyma law fy mradychwr gyda'n llaw i ar y bwrdd. Oherwydd y mae mab y dyn yn wir yn mynd ymaith, yn ôl yr hyn sydd wedi ei benni. Ond gwair dyn hwnnw y bradychir ef ganddo. A dechreuasant ofyn ymhlith ei gilydd, pryn ohonynt oedd yr un oedd am wneud hynny. Amen. Gadewch ni nawr weddio ar ein Duw ni. Rydyn ni'n plygu o Dad Nefel y bore yma. Un diwrnod mewn tragwyddoldeb ac yn gofyn am faddeuant. Rydyn ni oll wedi cwyno
amdana ti. Fel oedd yr emyn yn dweud, rydyn ni gyd wedi dy herio di. Diolch i ti o dad am ein caru ni yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac arno fe rydyn ni'n gorfod edrych bore yma. Rydyn ni'n ddiolchgar i ti am roi ewyllus i ni i ddod yma i daddoli di bore yma. Ac i edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti ein tad gweitha ein styfnigrwydd dyddiol dy fod ti'n cynnig ffordd i ni i ddod ata ti yn yr arglwydd Iesu Grist a thrwy dy ysbryd glân. Rydyn ni'n gofyn i ti bore yma i dderbyn ein cyffes. Rydyn ni'n pechu ac yn tristhau yr ysbryd glân. Hyd yn oed ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, rydyn ni wedi crwydro'n bell. Diolch i ti am ein galw yn ôl at y gorlan. Ti yw y bugail mawr. Rwy ti'n gwybod popeth amdano ni. Diolch i ti ein tad am dy drigaredd di. Nid yn unig atom ni, ond at bawb yn ein byd ni. Ledled ein byd ni sydd yn gwybod neu eisiau gwybod beth yw dy wirionedd di. Ac yn y bara a'r gwyn y byddwn ni'n i gymryd heddiw, rydyn ni'n ddiolchgar bod ni'n gallu cofio am yr arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda Gwydion nawr, wrth iddo fe egluro yn bellach. Bydd gyda yn calonau ac eneidiau pob un ohonom ni. Pobl sydd yn gwylio'r ar-lein. Pobl fydd yn gwylio'r fideo efallai yn y dyfodol. Neu di os gweled i fod yn dda, ddefnyddio Gwydion a thrwy'r ysbryd glân dod â phobl eraill i deyrnas Dduw. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Rydyn ni'n plygu yn ostynedig ac yn edifarhau oll mwyn ei enw ef. Amen. Diolch yw. Fel o'n i'n sôn, ar y cychwyn, pan oedd Andy Murray ar y centre court, diwrnod o blaen, o'n nhw'n rhoi clips o'i berfformiadau gorau fe. Wel, ni'n cael clip bach fan hyn o un o'r pethau gwych nath Iesu Grist yn yr emyn nesaf. Dwg fi fyny fynydd yr olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd, chwys fel dafnau gwaed yn disgyn, hyd ei ryddiau'n hardd. Wrth i ni ganu, gai ofyn i chi a fi i ystyried ac i sylweddoli. Fi'n cofio rhywun yn darllen rhyw commentary am y darn yma yn yr ysgrythyr a dweud, tynnwch eich sgidiau, achos ni ar dir sanctaidd fan hyn, dioddefaint yr arglwydd Iesu Grist. Gwnewch ni godi i ganu'n ystyrlon mawl iddo fe. Wow.
i ni yweddio. O Dduw, ein tad wrth ni ddod at y rhan rhyfeddol o dy air di nawr. Ni'n gofyn am yr ysbryd glân i o leion llyged ni, i gynhesu'n calonnau ni, i ni'n hollol ddibynnol arno ti arglwydd. Helpa ni fwrw allan popeth arall o'n meddwl ac i hoelio'n sylw a'n meddwl nawr ar yr arglwydd Iesu Grist. Gogoniant iddo fe, ni'n gweddio hyn i gyd. Amen. Wel, ni am droi i'r rhan ddarllenodd Huw i ni yn Luc pennod 22, a ni'n mynd i edrych yn benodol ar adnodau 14 i 20. Mae gen i 3 pwynt. Mae'r pwynt cyntaf, hwnna'r pwynt hira. Mae'r 2 bwynt arall yn ddigon byr. Y pwynt cyntaf yw, yn syml iawn, gofal a chariad Iesu Grist. Gofal a chariad Iesu Grist. Os gyda chi, os na achlasuron, byddech chi yn fodlon ciwio mwyn mynd mewn i ryw fan neu ryw gyngerdd neu ryw achlysur o ryw fath. Mae yna bobl wythnos yma yn ciwio fynd i Wimbledon. Mae rhai yn campio allan am noson cyn y diwrnod wedyn mwyn bod y cynta neu y cant cynta yn y ciw i fi mewn i Wimbledon. A beth bynnag ych chi'n meddwl am bobl sydd yn neud pethau fel hyn, weithiau rhyw gyngerdd neu rhyw sêl, chi gorfod edmygu y ffaith bod nhw o ddifri eisiau mynd i weld y peth yna. Maen nhw yn, be byddwn ni'n gweud, falle, dim yn air gyfarwydd, falle ond yn dair. Maen nhw'n really eisiau mynd, ac maen nhw'n dair am y peth. A fan hyn yn y darn ddarllenodd Huw, mae Crist yn wynebu amser anodda ei fywyd. Mae ar fi'n wynebu ei oriau mwyaf dioddefus, a gwrandewch be mae'n dweud, adnod 15. Mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Fi o ddifri, yn dair o ddifri eisiau bod gyda chi. Yn y gwreiddiol, mae y gair yn dod dwywaith. Yn dair. Fi wedi bod yn dyheu am bwyta'r pasg yma gyda chi. Pam oedd Iesu Grist mor dair eisiau gwario'r pasg yma, ddathlu'r pasg yma gyda y disgyblion? Wel, i ddechrau, oedd Iesu Grist yn ddyn, yn berson fel chi a fi, a pan i ni'n gwynebu sefyllfa anodd, pan i ni'n gwynebu cyfnod anodd, ni am bobl i fod gyda ni. Ni am gefnogaeth pobl, ni am gysur pobl, ni am gwmni, ffrindiau, ac yn sicr oedd Crist yn dymuno hynny. Mi oedd e'n ddyn. Ond yn fwy o lawer na'r dymuniad yna, oedd am fydd a lles y disgyblion. Dyma natur Iesu Grist o'r dechrau'r diwedd. Ei natur yw gwasanaethu eraill. Mae'n dweud ei hun, fi wedi dod, nid i gael fy ngwasanaethu, ond na fi i wasanaethu eraill. Ac oedd na ddeheuad i fod i ddathlu'r hwyl yma gyda'i ddisgyblion ei mwyn ond yn fwy a lawer oedd y deheuad ei mwyn nhw. Y disgyblion yma oedd yn eich caru. Oedd am i'w paratoi nhw. Oedd e'n ymwybodol beth oedd yn mynd i ddigwydd fori. Fori oedd yn mynd i gael ei ladd. Ac oedd Crist am baratoi y disgyblion ar gyfer yr hyn oedd o'i flaen ac o'i blaen nhw. Ac oedd am ei bendithio nhw, am ei cysuro nhw, am ei harfogi nhw. Dyma yn gwaredwr ni. Yn wynebu y fath erchylltra, y fath i o ddefaint,
a mae eisiau gwasanaethu eraill. Mae eisiau bod o fendith ac o gysur i'w disgyblion. Bob hyn a hyn yn y Beibl, i ni'n cael rhyw gipolwg o deimladau mewnol dyfnaf Iesu Grist. Ni weithiau'n cael rhyw gipolwg lle mae'n wylo'n dost. Fan hyn ni'n cael cipolwg o ddyfnder ac o gariad ac o gonsern Crist dros y disgyblion. Ac oedd Crist fan hyn, doedd e ddim am ddim byd i ymharu ar y cyfle yma i fendithio y disgyblion. Chi'n meddwl am Crist yn esbonio i Pedr a Ioan, maen nhw'n gofyn iddo fe, ble ni'n mynd i ddathlu'r Pasg? A mae Iesu Grist yn hynod o feg. Mae'n niwlog iawn yn sut mae'n esbonio ble ni'n mynd i swpera. Mae'n dweud, byddwch chi'n dod ar draws dyn, bydd dyn yn eich cyfarfod chi. Wel, bydde Jerusalem wedi bod yn pact y penwythnos yna. Bydde miloedd o ddynion wedi bod yn Jerusalem. So sut yn y byd o Pedr a Ioan fod i wybod, wel, pa un o'r dynion yma? Wel, oedd yn mynd i gario, bydd yn cario jwg o ddŵr, a bydde hynny yn anghyffredin yn Jerusalem, bod dyn yn cario jwg o ddŵr. Dilynwch a cewch i'r tŷ i'w di e. Nawr, mae rhan fwyaf yn credu siwr o fod oedd Crist yn gwybod pwy oedd y dyn. Pam na fydde Crist wedi gweud, cewch at y person yma. Yn y gwreiddiol, mae'n hynod o feg. Yn y gwreiddiol, ewch i Jerusalem a ddewch chi ar draws so and so. Pam bod Crist mor feg? Pam sydd ddim yn gweud, cewch i'r tŷ yma? Wel, yn adnod 6, nath ni ddim yn darllen yr adnod, ond yn yr 6ed adnod, ni'n cael hyn. Dechreuodd Judas, geisio gyfle i fradychu ef i'r prif offeiriad, heb i'r dyrfa wybod. A pa gyfle gwell bydde cael Crist mewn ystafell preifat ac i'r offeiriaid dod a'i ddal ef yna. Ond mae Crist, na, fi'n mynd i adael i ddim ymharu ar y cyfle yma i wynedogaethu i'r disgyblion yma fi'n ei caru. Fi am ei paratoi nhw, ac fi ddim am i ddim ymharu. Fi'n dyheu am y cyfle yma i wynedogaethu iddyn nhw. Wel, sut nath Iesu Grist wynedogaethu? Sut nath e wasanaethu y disgyblion yn ystod y swper, y Pasg yma? Wel, gai annog chi, darllenwch Ioan 13-17, y rwybryd heddiw. Mae Ioan 13-17 jyst yn disgrifio o'r swper yr arglwydd hyd at mynd i'r groes, mynd i'r ardd. Darllenwch ond beth sydd gyda ni yn y penodau hynny yw Crist yn dechrau wrth olchi traed y disgyblion. Mae'n golchi y trad ei ddisgyblion ei hun. A wedyn mae'n esbonio iddyn nhw, drychwch, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n ei paratoi nhw, mae hwn yn mynd i fod yn anodd. Mae'n rhagfynegu, mae'n dweud, bydd un ohonoch chi yn bradychu fi. Mae'n esbonio i Pedr fydd y dyn fy ngwadu i. Mae'n annog nhw, a mae'n dweud wrth y disgyblion, peidiwch a poeni, peidiwch a gofidio, peidiwch a gadael i ddim i gynhyrfu'ch calon chi ddisgyblion. Fi yn mynd i baratoi lle ar eich cyfer chi, mae'n dweud iddyn nhw. A fi'n addo, byddai'n mynd, ond byddai'n anfon yr ysbryd glân. Chi'n gweld disgyblion, fi am i chi brofi tangnefedd, mae'n dweud. Fy nhangnefedd, fy hun, fi eisiau chi brofi hynny. Fi ddim yn mynd i alw chi'n weision, fi'n galw chi'n gyfeillion i fi disgyblion. A fi eisiau chi wybod, disgyblion, mae Duw y Tad, mae e'n eich caru chi. Mae'n dweud wrthyn nhw, disgyblion, codwch eich calon. Fori, byddwch chi'n gweld drygioni y byd ar ei weitha. Gwrandewch, fi wedi gorchfygu y byd.
Dyma rhai o'r pethau mae Christ yn dweud wrth y disgyblion yn y swper yma. Mae am ei calanogi. Mae am ei bendithio nhw. Chi'n gweld fan hyn gofal a chariad Iesu Grist dros y disgyblion. Oedd e'n dyheu am i'w bendithio, i cysuro, i harfogi. Fori oedd Iesu Grist yn mynd i gael ei ladd. Nawr oedd y disgyblion ddim yn deall hynny, ond dyna ei effeithiolrwydd, dyna eithafrwydd cariad Crist at y disgyblion. Mae'n ddiddorol nodi bod Crist dyw'r adnodd ddim yn dweud meddyliodd Crist mor dair y bym yn dyheu am ddathlu y Pasgwn. Dwi ddim yn meddwl y peth, mae'n dweud y peth. Mae am i'r disgyblion wybod, fi wedi dyheu dathlu y Pasg yma gyda chi. Mae'n dweud wrthyn nhw, mae am i'r disgyblion wybod, fi'n eich caru chi. Mi fyddwn ni mewn ychydig yn dathlu swper yr arglwydd. I ni cael y fraint o cael rhyw flas ar y dathliad yma. Ac byddwn ni yn cofio am yr arglwydd Iesu Grist. Ond fi yn credu o'r gair, mae'n iawn dweud, mae yn dyheu am swpera gyda ni. Mae Iesu Grist yn dyheu am eich bendithio chi, eich cysuro chi, a'ch arfogi chi. Gai fod mor hi a dweud bod Crist am i chi glywed hynny. Nid jyst bod ei'n meddwl mae am i chi glywed, mor dair, fi'n dymuno gwledda gyda chi. Nawr, falle bod rhywun yn teimlo bore yma, fi'n teimlo'n anheilwng hyd yn oed i gymryd y cwpan, y gwyn a'r bara. Oedd Crist yn dyheu am swpera gyda'r disgyblion. Y disgyblion yma oedd yn mynd i wadu Y disgyblion yma oedd mewn ychydig pan oedd Crist angen cymorth, ond nhw gyd yn mynd i redeg i ffwrdd. Ond oedd e'n dyheu am eu cwmni nhw ac am eu gwasanaethu nhw. Y disgyblion yma oedd ddim yn cymryd gafel ar y geiriau oedd e'n dweud, ac eto oedd e'n dyheu. Mae Crist yn dweud wrth yr eglwys yn Laodicea yn llyfr Datguddiad. O'n nhw'n Gristnogion, ac o'n nhw'n eitha clair. O'n nhw ddim yn oer, ond nhw ddim yn dwym yn eu cariad at Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn dweud hyn wrth Gristnogion. Wyle, yr wyf wrth y drws ac yn curo. Os clyw rhywun fy llais ac agor y drws, do fi mewn ato, a bydd y ddau ohonom yn cydfwyta gyda'n gilydd. Dyma dymuniad Iesu Grist. Mae yn dymuno closio ato ni bore yma. Wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn, mae fel tyseferth y drws. Fi eisiau eich bendithio chi, fi eisiau gwasanaethu chi, fi eisiau eich cysuro chi, fi eisiau eich bendithio fi'n anheilwng wrth gwrs bod ni'n ddibynnol llwyr arno fe, ond dyma ei ddymuniad Gadewch i ni agor y drws yma bore yma a profi ei gwmni a'i fendith Mae Crist yn ein caru ni, a mae gyda fe gonsern drosto ni. Ond beth am rhywun sydd ddim yn Gristion? Byddwch chi ddim yn cymryd y bara a'r gwyn. Beth amdano chi sydd yn gwybod bod chi ddim yn Gristion? Os diddordeb yn Crist yno chi? Wel, ni di sôn yn ddiweddar yn bod Crist a chonsern dros bob un. Ond mae Crist hefyd yn dweud, nid
nid pan oedd e'n edrych ar Jerusalem ac yn llefen, ond tro arall mae'n edrych ar Jerusalem ac yn gweld ei gwerthodiad nhw. Dyma be mae'n dweud, o Jerusalem, Jerusalem. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd fel y mae iar yn casglu ei chywion dan ei hydenydd. Ond gwrthod a wneithoch. Mor aml y dymunais. Yr un gair, dyheu bod gyda'r disgyblion, yr un gair sydd fan hyn, mor aml y dymunais. Dymunais beth? Dy gasglu. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma, mae Crist yn dweud, nid o Jerusalem, ond eich enw chi. O, fi'n dymuno'ch casglu chi. Gai annwch chi dewch, profwch y fendith fawr yma. Felly dyna'r pwynt cyntaf, cariad a chonsern Crist. Yn ail, y newid mawr, y newid mawr. Mae Crist yn dweud yn adnod 15 yn dweud, mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta y pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Beth oedd yn arbennig am y pasg hwn? Wel, hwn oedd y pasg olaf. Chi blant gafodd, nath Catrin esbonio chi, y pasg cyntaf. Moses yn dod a'r bobl allan o'r Aifft o'i caethiwed erchyll ers 400 o flynyddoedd dan ormes, ond mae Duw yn eich achub chi trwy oen, trwy waed yr oen. Wel, dyma y pasg olaf a dechrau dathliad newydd. Dyma oedd y pasg olaf yng nghyd-destun cofio achubiaeth Duw o'r Israeliad o'r caethiwed yn Aifft. A dyma Crist yn sefydlu dathliad i gofio achubiaeth llawer mwy. I gofio achubiaeth ac achubiaeth nid o gaethiwed Aifft, ond o gaethiwed y diafol. O gaethiwed pechod. Achubiaeth o gosb tragwyddol. Dyma ddathliad llawer mwy. A dyma beth i ni'n mynd i wneud bore yma. I ni'n cael dathlu yr achubiaeth yma. Be ni galw swper yr arglwydd neu cymyn. Nawr bydde Iesu Grist yn noson yna wedi dilyn y patrwm arferol. A yna batrwm penodol i ddathliad y Pasg. Ond yna yng nghanol y dathliad arferol, mae Iesu Grist yn newid y drefn. Adnod 19. Cymerodd fara, ac wedi diolch, fe'i torodd a'i rhoi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Wedyn, reit ar ddiwedd y swper, mae'n cymryd cwpan, a mae'n dweud, eto'n wahanol i'r drefn arferol, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt eich mwyn chwi. Meddyliwch y sioc bydde hyn wedi bod i'r disgyblion. Hynny yw, maen nhw wedi bod yn dathlu y Pasg ers blynyddoedd. Maen nhw'n gwybod yn union beth yw'r drefn, o fan hyn mae Crist yn newid. A mae'n siŵr bod nhw mewn dipyn bach o bembleth ddim yn deall be mae hyn yn ei olygu. Wel, wrth gwrs, i ni gwybod ydy ni oedd Crist yn sôn am ei hun. Oedd e'n sôn am ei gorff bydde'n cael ei dorri, y gwaed ei hun bydde'n llifo. Nid anifail oedd yn mynd i gael ei ladd fori, ond person. Person dwyfol, Crist ei hun. Nid oen o ryw gai, ond Crist o'r nef. Oen Duw. Nid ryw anifail ddim yn deall beth oedd yn digwydd, ddim yn deall arwydd y cad y pethau mae i gyd, hollol oblivious i hynny. Ond Crist yn gwybod yn union beth oedd yn digwydd. A Crist yn rhoi ei hun yn aberth
Nid oen ymhlith miloedd, y cannoedd o wyn eraill, ond unig fab Duw. Yr unig un byddai'n ddigonol i iachub pobl. Nid oen fyddai'n cael ei ladd mor gyflym a mor ddi-boen, mor hiwmein a phosibl. Ond Crist fyddai'n cael ei gamdrin, ei wawdio a profi dioddefaint araf a poenus. Nid rhyw aberth oen efo dim grym iddo fe. Beth oedd o aberth i oen yn gwneud mewn gwirionedd? Wel, dim. Ond dyma un yn cael ei ladd a'r gallu a'r grym i achub bob un sy'n credu. Dyma swper llawer mwy. Dyma ddathliad llawer mwy. Dyma ddigwyddiad pwysica hanes. Crist yn marw. Y Crist yn tywallt ei waed mwyn achub. Dyma rhywbeth i ni lawenhau ynddo fe. Dyma rhywbeth i ni ddathlu. Dyma rhywbeth sydd werth ei gofio. Wrth i ni gymryd bara a'r gwyn, gadewch i ni feddwl, gadewch i ni sylweddoli mawredd yr hyn ddigwyddodd. Nid achubiaeth o'r aifft, ond achubiaeth o bechod, o farn. A mae Crist hefyd yn dweud yn drydydd, gnewch hyn cof amdanaf. Cwestiwn i chi yn gyflym. Cwestiwn mae'n cael ei ofyn weithio mewn rhaglen teledu. Os byddech ti chi yn mynd ar dan, gweithio yn dweud ni ddim digwydd, ond os byddech ti chi'n mynd ar dan, pa 3 peth byddech chi'n cymryd allan o'r tŷ? Be byddech chi'n safio o'ch tŷ? Nawr, sim syniad gen i be byddwn ni'n safio. Ond yn aml iawn chi'n gweld y rhaglenni yma, a mae bobl yn dewis pethau mwyaf bizar. Chi'n gweld rhai pobl yn dod allan, a maen nhw gyda rhyw sgarff. A chi'n meddwl, o'r holl bethau yn y tŷ, maen nhw dewis sgarff. Neu mae rhywun yn dod allan a rhyw twlsyn, un twlsyn bach, sydd werth dim. Ond maen nhw wedi dod, dyna'r un o'r 3 pethau byddwn nhw'n achub os byddai tŷ nhw gyd yn mynd ar dan, a chi'n meddwl, beth yn y byd? Beth yw'r sens yn hynny? A wedyn maen nhw'n esbonio. O, hwn yw'r sgarff nath dad roi i fi. Neu hwn yw'r sgarff o dad ar yr gwisgo bob dydd. Neu hwn yw'r sgarff oedd mam arfer gwisgo a nath i roi hwn i fi cyn iddi farw. Ac yn sydyn reit, i chi'n gweld, bod y peth ei hun yn ddim mewn un ystyr, ond i'r person mae yna arwyddocad, a mae hwnna'n bwysig. Gallai lawer edrych arno ni heddi, a byddwn ni'n cymryd bara, darn bach o fara. A byddwn ni'n cymryd chydig bach o wyn. A mae rhywun lli meddwl, beth yw hynny? Ond i'r Cristion, mae hwn yn atgoffa fi o Iesu Grist. Pan byddai'n cymryd y bara, fi'n cofio amdano fe. Pan fi'n cymryd y gwyn, fi'n cofio amdano fe yn dioddau. Mae'r pethau yma mor annwyl, mor bwysig i fi. Pam bod Crist wedi gofyn i ni, cymrwch y bara, cymrwch y gwyn, cof amdano. Wel, mae am i ni cael ein gwasanaethu. Nid ei fwy neu hun, mae am i ni i'w gofio amdano fe, ond mae am i ni gael y bydd ohono fe. Mae am ein lles ni, am ein bendith ni.
Nawr mae'n wir i weid, does dim byd gwell gallwn ni wneud. Os newn ni ymroi ac i ystyried a bod ni'n profi presenoldeb Duw a presenoldeb Crist, does dim byd gwell. Y gallwn ni wneud na moliannu a mwynhau Duw. Ond mae'n rhyfedd meddwl, mae Crist ar hyn o bryd yn y nef. Mae'r angylion yn ei foliau, mae neidiau yn canu mawl iddo fe, ac fod wedi gorffen y gwaith, mae wedi gofyn i ni, gnewch hyn, cof amdanaf. A yr un yw yr arglwydd, ddoi heddiw cyntra gywydd, ac mae dal, yn frenin, mae am wasanaethu eraill. Mae am wasanaethu ei bobl. Ac wrth i ni gofio amdano fe heddiw, mae eisiau'n bendithio ni. Mae eisiau yn hannog ni. Mae eisiau'n cysuro ni. Mae eisiau ni brofi tangnefedd. Mae eisiau ni o'r ffwyso ynddo fe ac i lawenhau ynddo fe. Am 2000 o flynyddoedd erbyn hyn, dros 2000 o flynyddoedd, mae Cristnogion ar hyd a lled y byd wedi fyddhau'r gorchymyn yma. Y gorchymyn i gymryd y bara ac i gymryd y gwyn. Ac i ni'n cael y fraint i wneud hyn bore yma. Beth yw y fendith, beth yw'r cysur i ni'n cael o gymryd y bara? Wel, ni'n cofio amdano fe. I ni'n cael cyfle i ddiolch i'r person rhyfedd hwn, y person mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Ond hefyd i ni gallu mwynhau, ni wedi'n hachub. Ni ddim o dan unrhyw farn. I ni'n Gristnogion ac i ni'n ddiogel am byth. Ni wedi'n hachub ar sail gwaed yr oen. Ar sail yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Mae'r bara'r gwyn yn atgoffa ni, nid sut wythnos i fi wedi cael. Da neu gwael. Nid sut i fi'n teimlo bore yma, ond yn gyfan gwbl ar sail Iesu Grist a'i Aberth ef. Ac wrth i ni ddathlu hyn bore yma, ni'n gallu profi cymdeithas. Ni'n gallu profi perthynas real gyda Duw. Mae Iesu Grist yn fyw. Mi oedd yr holl wyn yna yn cael ei lladd yn aros yn farw. Ond mae'r oen a laddwyd erin mwy nawr yn fyw. Mae Iesu Grist yn fyw yn y nef ac mae modd i ni gael berthynas real a Iesu Grist bore yma. Felly wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn ac wrth i ni gofio am yr arglwydd Iesu Grist, byddwn ni'n profi llawenydd i gwmni, y byddwn ni'n profi bendith, y byddwn ni'n profi cysur, y byddwn ni'n cael y thrill yna o bod ni'n neud hyn mewn i fuddod iddo fe cof amdano fe. Ond mae hefyd yn atgoffa ni, mae yna fwy i ddod. Mae Crist yn y darn ddarllenwyd yn adnod 16 yn dweud, disgyblion, fi ddim am fita'r bara yma fel hyn mewn gwledd, hyd nes y byddwch chi gyda fi yn heyrnas Dduw. Adnod 18, fi ddim am yfed y gwyn yma mewn gwledd, hyd nes byddwn ni gallu dathlu gyda'n gilydd yn heyrnas Dduw. A mae Paul yn Corinthiaid yn neud yr un pwynt. Ni'n cymryd y bara, ni'n cymryd yr gwyn, cof amdano hyd nes y daw. Bydd yn dod, ac y byddwn ni'n ei weld ac y byddwn ni'n gwledda gyda fe. Ydych chi'n dyheu am y wledd yna? Fel oedd Crist yn dyheu am y gwledda'r Pasg gyda'r disgyblion, bydden ni'n dyheu fwy am wledda yn y Pasg, yn yr wledd dragwyddol yna gyda Iesu Grist. Felly bore yma,
wrth i ni gymryd y bara'r gwyn, sydd yn ddim i llawer o bobl, eto'n bwysig i ni. Ac wrth i ni gymryd y bara'r gwyn, y byddwn ni'n agor y drws i Iesu Grist. Yr un yma sy'n yn deheu am swperau gyda ni. Ac y byddwn ni'n profi bendith, cysur, llawenydd, ac y bydd y cyfan, mor syml, yn ein dwy'n ni nes ato fe, ac y byddwn ni eisiau ganmol e'n fwy. Wel, Duw arwyddo helpu ni i wneud hynny. Cyn i ni ddod at y bwrdd y cymyn, newn ni ganu 128 gyda'n gilydd o Grymawl 128. Mae enw Iesu Grist ym mi mor fwyn a llais o'r nef. Mae'n gwneud im henaid roddi llam ei hyfryd enw ef. Sori Rodri, falle bod fi'n cawlio pethau fan hyn. Smodd Steve i ni ganu 2 bennill ac wedyn cytgan. 2 bennill, cytgan, 2 bennill, cytgan. Hwna'n iawn? So ni'n canu 2 bennill ac yna y gytgan. Diolch.
Wel, ni'n cael y fraint nawr o gofio am yr arglwydd Iesu Grist, yr un hyfryd yma. Ac yn ni'n gweddio o y byddwn ni'n profi. Y fe'n closio ato ni. Yn y symbolau, fel oedd Catrin yn sôn wrthoch chi blant, symbolau syml yw'r rhain. Ond mae'n neud i ni gofio am Iesu Grist a'r hyn mae e wedi wneud drosto ni. Fel oedd Dewi'n dweud, mae yna wahoddiad i unrhyw un sydd wedi profi y cariad yna, ein anheilyngdod llwyr ni. Ni'n ddibynnol llwyr ar ei aberth e. Mae croeso i chi gyd gymuno gyda ni. Byddwn ni'n dosbarthu y bar ar gwyn, os ywch chi gadw nhw gyda'i gilydd, ac yna byddwn ni'n cyd fwyta gyda'n gilydd, ac yna byddwn ni'n cyd yfed y gwyn gyda'n gilydd. Ond os ydych rodri ymlaen i weddio i ddechrau. Yn i weddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti, mae nid symbol o dde, ond oedd e'n berson o gig a gwaed, yn berson cyflawn, ac hefyd yn dduw i hun. A ni'n diolch i ti bod, nid yn unig bod e wedi dod i'n plith ni, ond wedi dod i ddioddef. Meddwl ar ôl y swper ac yn yr ardd yn chwysu dafnau o waed. Arglwydd meddwl am y dioddef ar ôl hynny. Y dioddef o dan bobl drwg. Y dioddef yn ar y groes. Dioddef, poen corfforol, ond cymaint fwy na hynny, Arglwydd. Y boen o cael ei wahanu wrtho ti. Arglwydd, mae'n calonau ni wrth weld unrhyw un yn dioddau yn tristau. Yn arglwydd, pan ni'n ystyried Crist, yn dioddef ein mwy ni, oherwydd ein pechodau ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y fath waredwr anghymarol Iesu ci. Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi rhoi i fywyd ein mwy ni, fel bod ni yn cael ein gwisgo yn ei gyfiawnder e. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y bara'r gwyn yma, ac yn gweddio, byddwn ni wrth gymryd o nawr, yn ymwybodol o dysbryd i yn gweithio arno ni, yn atgoffa ni o'r hyn wedi wneud troso ni. Ac Dduw, ni'n diolch i ti bod ni dim ond yn cymryd y bara'r gwyn am gyfnod. Arglwydd, madden ni bod rhaid ti atgoffa ni o pwy yw Crist a beth mae di wneud. Arglwydd, diolch i ti bod dydd yn dod pan bydd dim eisiau atgoffa'n hunain mwyach. Ond fe Iesu fydd y nefoedd i gyd. Arglwydd, rho flas i ni ar y pethau hynny nawr, os gwyldio fod yn dda, gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist, a'i fawredd i. Amen.
Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, yn os y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddodiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gadewch ni gymryd y bara gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd Iesu Grist y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gadewch i ni yfed y cwpan yma gyda'n gilydd. Diolch i ti o Dduw am y munudau tawel yma i ystyried ac i fyfyrio, ac i gofio am ein gwaredwr. O arglwydd, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist a'i aberth ei mwyn. Diolch arglwydd fod ar ei orsedd nawr ac eto yn parhau i wasanaethu ei bobl. Yn dod ato ni, gan ni'n gweddio arglwydd hyd yn oed y dydd yma byddwn ni'n profi ei gwmni a'i gysur a'i fendithio ni, ac byddwn ni'n cael ein anodd peidio i ganmol yn fwy ac yn fwy. Derbyn nawr arglwydd ein clod a'n mawl ni i ti yn dad, mab ac ysbryd glân. Go arglwydd ni'n gweddio yn dy ras y bydde di'n enyn yno ni fwy a mwy o gariad at ein gwaredwr. Clew ni nawr am fod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw fe. Amen. Wel, nhw'n ni orffen yr oedfa canu rhif 9 yn yr atodiad, ac eto yn parhau datguddia i mi'n gyson y groes ar Galfari, y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi, datguddia i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd a rhai am gwnaeth yn rhydd. Gweddi yn dyfe bydde Duw yn datguddio mwy a mwy o aberth Crist i ni. Fe ganwn ni ar ein heistedd.
Arglwydd, diolch i ti am yr un a ddaeth yn frawd i ni, yn waredwr i ni. O Arglwydd, i ni am ei ganmol ac am ddiolch i ti i roi ein mwyn. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.